Wel, ni wedi rhoi sylw I garol gan Mair Eluned Davies. Carol Plygain ar y mesur trwnder. A mae'n dechrau Distewch holl gynyrfiadau'r byd ar datgan gwai. Distewch holl gynyrfiadau'r byd ar datgan gwai, a thrown ein camre at y cryd. Can syno mai y baban mwyn roes diwyni, a throsto gysgod calfari, oherwydd ein camweddau ni ac yn ddifau. Fe gongrwyd dychrynfeydd y fath drwy enif, am o sy'n esgyn fryn ddiball I entrych nef. Fe ddaeth y mab yn hadawraig, a ddawyd gynt I ddryllio'r ddraig, un gosod nenau ar y graig, a'n dwy mi dref. Llawenydd sydd yn nef, a menir oen, mae'n iachawdoriaeth yn ddoef, drwy ddirfawr boen. Fe gerddodd ar ein deiarni, heb feddi dim ohoni hi, ond bellach ef yw'n twasog fri, y llew llawn hoen. A phan yn ilwr elo'r byd, ar diwedd fydd ar ei ysblander ffalsau hyd, pan ddaw y dydd. Teyrnas i'w na'r oen bryd hyn, a'i afael ar ei blant yn dyn, trwy'r gwaith gyflawnodd ar y bryn, gwared wrth sydd. Fe gwyd ein haleluia fri, I Grist ein cawr, gorfoledd ein hysbryd ni, ar doriad gwawr. Holl dyrfa'r saint sydd yn gytun, a'r cread crwn sydd megis un, yn moli'r diwdod yn y dyn, ein ceidwad mawr. Wel, mae Mair Eluned Davies yn awdures Gristnogol cynhyrchiol iawn dros flynyddoedd lawer mewn gwirionedd. Fe ddaeth I brofiad byw iawn o'r ffydd Gristnogol pan oedd yn fyfyrwraig ym Mangor yn y 40au, ac o hynny mlaen mewn gwirionedd yn cynhyrchu cerddi ac ysgrifau ar hyd I bywyd. Ac fe luniodd Carol Plygain yn 2007. Ond ar ôl iddi farw, deithon nhw hyd i'r garol yma a blith I ffypyrau hi. Roedd ar mesur ychydig yn anghyffredin, a felly penderfynwyd addasu ychydig arni mwyn iddi gael ei chanu ar fesur trwnder ar gyfer canu Nadolig 2024. A mae'n dechrau, fel y carolau Plygain I gyd, wrth gwrs mae'n llawn adleisio'r Beibledd, mae'n weddol o hir, mae'n y 5 o benillion gyda ni yma. Ac mae'n dechrau yn ddigon trawiadol. Pan ych chi'n meddwl am Grist fel tywysog tangnefedd, yr un sy'n dod mae'n dod at ei ddisgyblion yn ei ofn neu dychryn ar ôl I groesoliad a pan mae'n ymddangos yn dweud tangnefedd I chi. A wedyn I chi'n gweld hynny yn yr agoriad yma mewn ffordd, distewch holl gynyrfiadau'r byd ar datgan wai, a thrown ein camre at y cryd. I ni dod nawr yng nghanol yr holl gynnwr sydd yn cwmpas ni, a mae hynny mor wir am y byd ni yn dydy, chymod.
Yng nghanol hynny, mae Christ yn gallu cynnig, mae'r baban yn y cryd, fe yw tywysog tangnefedd, ynddo? Ac wedyn mae'n mynd mlaen yn y pennill gyntaf yna, eto fel mae'r carolau Plygain mor aml yn mynd ymlaen yn syth o'r geni'r groes. Thrown yn camre at y cryd, cans yno mae y baban mwyn roes Duw i ni, a throsto gysgod Calfari, oherwydd ein camweddau ni ac e'n ddifau. Niw hyd yn oed, mae'n dod i'r byd. Pam mae'n dod i'r byd? Wel, ni'n tueddu feddwl dyn ni adeg Nadolig, mae'n rhywbeth neis am Nadolig, yn oes y baban bach diniwed yn y cryd, ond mewn gwirionedd, reit o'r dechrau, mae cysgod y groes dros dy fe. Hynny yw, fe aned i farw mwyn mwyn drwy'n maddeiant i ni, oherwydd ein camweddau ni, ein beiau ni, mae e'n fynd i'r groes a fe yn ddifau, yr oen difau yma fel mae'n cyfeiriad mor aml ato fe yn y carolau. Wedyn mae'r ail bennill yn symud ymlaen i sôn amdano fe nawr yn concro drygioni, yn concro, aniw fe goncrwyd dychrynfeydd y fall drwy enni ef. Mae e'n dod nawr yn fuddugoliaethus i drechu drygioni. Ac wedyn, y mawl sy'n esgyn frin ddi ball i entrych nef, hynny mae'n mawl oherwydd genir un. Ni'n gweld hynny, ydyn ni gyda'r engylion yn cyhoeddi'r bugeiliad. Mae gogoniant i ddiw yn y goruchaf am y baban yma sydd wedi cael ei enni. Mae hwnna wir am y garol, mae drwy draw, mae'n llawn sôn am lywenydd y geni a dyfodiad Crist, a wrth gwrs beth mae'n wedi wneud dros i bobl wedyn. Fe ddaeth y mab yn had y wraig, y ddawyd gynt i ddryllio'r ddraig, i'n gosod ninnau ar y graig, a'n dwy'n i drên, yw'n dwy'n i adre, yn i'r nef yn y pen draw wrth gwrs. A mae hwnna'n cydio ar y ddewyd a roddwyd Iadda ac Efa adeg y cwymp. Maen nhw'n anifuddhau Dduw, maen nhw'n cwympo, maen nhw felly yn cael eu cosbi. Wrth gwrs, nhw'n wedi cael eu twyllo gan y sarf, gan y ddraig, gan y diafol. A wedyn mae Duw yn gyhoeddi pryd hynny, bydd yna rhywun yn dod yn had y wraig, un o ddisgynyddion Efa, a fydd y sarf yn cydio'n ei sawdle, ond fydd yn dryllio pen y sarf. A hynny'n rhag proffwydoliaeth o ddechrau cyntaf Beibl, bod yna waredwr yn mynd i ddod, bydd yn trechu'r diafol a drygioni, hynny yn dryllio'r ddraig. Dyna'r un sydd wedi dod felly. Ac wedyn mae'n cydio yn y pennill nesaf, wedyn yn y syniad yma o mawl yn esgyn. Llawenydd sydd yn nef a menu'r oen, a ni'n gweld hynny gyda'r engylion yn dyn ni. Mae'n hiachadwriaeth yn ddwyef drwy ddurfa o'r boen. Eto, mynd yn un ôl at y syniad o cysgod Calfari arno fe, a fe yn dioddau yn ddifau am ein camweddau ni. A wedyn, wrth gwrs, y rhyfeddod yma, pwy oedd hwn? Fe gerddodd ar yn deiar ni, hefeddi dim ohoni hi. Mae Crist ei hunan yn dweud, does gen i ddim lle i roi fy mhen i lawr. Hynny yw, ac eto fe yw'r creawdwr, mae fe sydd wedi creu'r cyfan, ond ys da fe ddim byd yn ei ymgnodoliad. Mae'n un trawd i le fel mae un o'r carolwyr eraill yn dweud. Ond bellach, ef yw'n twysog fri. Hynny yw, ar un nawr oedd a dim byd ar y ddeiar, nawr yn berchen popeth yn y nef. Y llew llawn hoen. Eto, yr addewid yma, y roddwyd adeg Jacob yn y fech, bod yn dweud wrth ei fab, fydd yna lew yn dod o dylwythau di, o dylwynau di, yn ytrach. A'r llew yma, wrth gwrs, yn mynd i drechu pob beth, mae'n gryf yn gallu trechu pob drygioni.
Ac wrth gwrs, i ni meddwl hefyd ydyn ni am y llew ar frach yn C.S. Lewis ac Aslan, yn y cymeriad, y llew yma sydd yn atgoffa ni'n gryf yn gyrfforiad yn y nofel na o'r llew mawr yma oedd wedi cael ei addo nôl yn gynnar iawn yn yr Hen Testament. Ac wedyn, edrych ymlaen wedyn, mae wedi sôn am Grist yn cerdded ar y ddaear a nawr yn dywysog fri, a phan yn elw'r byd, a'r diwedd fydd ar ei ysblander ffals ei hyd. Hynny yw, mae'n ddiwedd yn mynd i ddod ar y byd yma, a'r pethau sy'n yn denu ni, a'r pethau ffals yma sy'n cael ei cynnig i ni gan y byd yma, pethau sydd yn trio'n hudo ni oddi wrth yw. Nid bod y greadigaeth ei hunan, wrth gwrs yn adlewyrchu y creawdwr, ond mae'n ddyrgioni ar waith yn y byd hefyd yn does, yn twyllo ni ac yn ceisio'n camarwain ni, yn hudo ni. Wel, fydd yna ddiwedd yn dod ar y pethau yna i gyd yn niwedd amser. A wedyn, beth fydd yn digwydd pryd hynny, pan ddaw y dydd, niw dydd ar arglwydd, dydd Crist, diwedd byd, a dechrau ar nefoedd tragwyddol. Teyrnasu wna'r oen bryd hyn, yr oen di-fai yma, teyrnasu wna'r oen bryd hyn, a'i afer ar ei blant yn dyn trwy'r gwaith gyflawnodd ar y bryn, sef ar garfariad, wrth gwrs, gwaredwr sydd. A dyna, wrth gwrs, yw ystyr enw Iesu, gwaredwr. A mae'r gwaredwr yma nawr yn gallu dala i bobl yn dyn i dragwyddoldeb. Ac yna, yn sgil hynny i gyd, mae'n dorri allan wedyn yn y pennill ola yma i foli. Fe gwyd ein haleluia fri i Grist ein cawr, hynny yw'r un mawr cryf yma sy'n gallu trechu'r drwg a'n cadw ni'n dyn. Gorfoledd daw i'n hysbryd ni a'r doriad gwawr. Hynny yw, ar y ddaear yma ni'n gallu profi gorfoledd, ond yng nghanol pob math o dristwch, wrth gwrs, ond yn y nefoedd wedyn, bydd yna orfoledd yn llawn, a wedyn holl dyrfa'r saint sydd yn gytun, a'r cria'r crwn sydd megis un yn moli'r diwdod yn y dyn, ein ceidwad mawr. Ac wrth gwrs dyna oedd can yr Engylion, adeg coeddi wrth y bugeiliad yn doedd. Mae'n gogoniant i Dduw yn y goruchaf, oherwydd ganed i chi heddi geidwad yn un ar stafydd y Methlen. Gerddodd ar ein deiar ni, heb feddi dim ohoni hi, ond bellach ef yw'n twasog fri, y llew llawn hoen.